Hello guys. Avel in kimuto kit tauve. Avel in ko. Bol thei la kinei lou, kufi da. Nunga hoi, nunga hoi kihol phot. Bol thei la kinei lou, kufi da mi chi chi de yeng e. Keiho farm in nunga. Amani se se kanei ve, ve, vil lo. Dei cha hi tau. Tua hi, amun kalhung uvin. Ve vin lang, kakigong uvin. Kei vang chun jo chu asung kaga pha ei tan. Tua hi kaloi ho, kaga pui ahi in na. Lampi helou ho. Tua hi, asung kalut kit diu ahi tai. Lai hi, ihung le lampi a photo session. Na, chu chai bou e. Tua hi kahung lut diu, kimanchahna na vel teo. Che, asung ahi tan. Tuni lha artist ho. Lai sung ahin, jo le sung lang kan vetsah diu ahi, ve vin. Koi hoi a ki kisong na. Lukhu neo dan dan hi chap tai. Kufi da in lukhu hop va ve vo, ka lu a ket lou hi. A mel sit dan. Asung lang ahi tai, asung lang. Hello guys, langnu lang ka sung lang hin program chi jing lai ta hin, tu lai ta hin. Ka sei nom khat chu, imadang jong ahi pon. Hiche memento hi, Kuki Film Development Association, KUFIDA in, tuni kipa thilpeh a, media a ka pan jeh a kipa thilpeh a eipeh u hin, ka kipah lheh jeng in, KUFIDA damsot hen lang, hingsot jing hen lang, tua sangin hoi jo cheh hen lang, machal jing in ti chu, KUFIDA jong ka ga sei ahi in, kei jong ka kipah jeng in, hitabang, kipa thilpeh, KUFIDA in eipeh hi ka kipah mama jeng e, ti chu, ka ga sei ahi. Tua hi program hung kichai in, an ka ne tauvin. Mipi an ne ho. Malcha thah vale. Tuta chun, bu ka ne chai uvin. Ve uvin lang. Chu chu hin. Ka loi ho. Dev. Hi. Hi, say to hi. Arjun. Hi. Hi. Mangcha. Hi. I will say hello. Hello. Okay. Chu chu hin, tu jon an ka ne chai uvin. Chu chu hin. Tua hi, night program um nalai in. Ka jao lou vang chu ka sei thei tapon na. Hijongle, tuni sun program, ka kimanchah nau, achaina geiya hin veu sin achung cheh uva kipa thu ka sei in. Ka kimanchah nau hi lai hoi hin na. Tua hung mi tampin an na ne. Nabon uvin um uvin, um nom uvin lang. Next video lang le kimuto kit taute. Nabon chauvin. Bye bye. Malcha thah vale.